Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir u ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem le saumon-agi-nni s lxeḍra, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet yid-i. Dagi ṭṭfeɣ-d lbaṭaṭa, gezmeɣ-tt akkagi-nni akken i twalam s teɣzi, rniɣ-as snat tbeṣlin, kif kif gezmeɣ-tent d tiɣezfanin. Dagi ad txedmem lxeḍra i wen-iwejden, i tesɛam deg uxxam, yakk i tḥemmlem. Dagi rniɣ-as tireɣlin, les champignons. Dagi gezmeɣ akk lxeḍra-inu akk akkagi akken i tettwalim. Ad tt-rreɣ dagi ar usaladi. Dagi ad s-rnuɣ ifelfel n ṭerci azegzaw, ifelfel n ṭerci azeggaɣ. Dagi rniɣ-as taxsayt akken i twalam, gezmeɣ-tt akka s teɣzi. Ad tgezmem kullec akkagi-nni s teɣzi. Hatay. Ad t-nernu ɣer daxel usaladi-nni. Nniɣ-d dagi xedmut lxeḍra i tḥemmlem, ayen i wen-iwejden deg uxxam. Dagi rniɣ-as taṭumaṭict kif kif daɣen, gezmeɣ-tt akkagi-nni s teɣzi. Dagi rniɣ-as zzit tzemmurt, l'huile d'olive, akken i tettwalim. Ad s-rnuɣ dagi-nni lmelḥ. Ala lmelḥ lxeḍra-nneɣ, akken ad ɣ-d-teffeɣ bninet. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ ifelfel aberkan. Yetteffeɣ-d le plat d aẓidan yernu dqiqa ad t-id-teswejdem. Dagi ad s-rnuɣ les herbes de Provence, wakken ad s-d-ifk lbenna i lxeḍra-nneɣ. Dagi ad s-rnuɣ le mélange-agi akken i tettwalim. Nniɣ-d les épices, xedmut ayen i tḥemmlem. Bien sûr, ad terwim kullec, wakken les épices-nneɣ, zzit-nni ad txelḍ irkelli ɣer lxeḍra-agi. Lliɣ ceɛleɣ-as i lfuɣ à 200 degrés. Waliwt lxeḍra-nneɣ, teffeɣ-d ay ack-itt, parfumée s les herbes de Provence, ifelfel aberkan, nniɣ-d lmelḥ, zzit tzemmurt, hatay. Ad nɛeddi ad ten-id-nesɛeddi, ad ten-id-nesseww di lfuɣ, voilà, ad ten-nesmir ɣer daxel le plateau-agi. Voilà. Ad ten-tqeɛdem akk akkagi-nni. Nniɣ-d lfuɣ ceɛleɣ-as, yella déjà yeḥma. Ad s-rnuɣ ciṭiṭuḥ n waman, ama tlata, rebɛa tɣenǧawin-nni timeqqranin n waman. Wala ad d-nini lkas-nni, afenǧal-nni n lqahwa n waman. Axaṭer après, lxeḍra-agi ad texdem ciṭuḥ n waman. Surtout ṭumaṭic-nni ad tefsi, ad ɣ-id-tefk aman, lebṣel-nni. Hatay dagi xedmeɣ ciṭuḥ n waman i wakken ur ɣ-inteḍ ara, ur tenteḍ ara lxeḍra-nneɣ, semḥut-iyi, lqaɛ le plateau-agi. Dagi ṭṭfeɣ-d le papier cuisson, sɛeddaɣ-t-id deg waman. Atay ad t-ɣummeɣ akk akkagi i wakken ad s-yefk l'humidité i lxeḍra-nni-nneɣ. I wakken ad d-teww, hatay dagi ad s-rnuɣ le papier cuisson, ad plasiɣ le plateau-agi-nneɣ ɣer lfuɣ, ad t-neǧǧ akkenni, ad s-nessefqad alamma tewwa lxeḍra-nneɣ. Ur ttaǧǧawet ara lxeḍra-nwen alamma d ayen tefsi. Dagini uɣaleɣ ṭṭfeɣ-d lmeqli, ǧǧiɣ-tt armi teḥma, rniɣ-as ciṭuḥ n zzit, rnuɣ-as ciṭuḥ dagi, semḥut-iyi, ciṭuḥ, nnefs tebṣelt à peu près, neɣ tibṣelt-nni tamectiṭuḥt. Hatay dagini ad teqlum qbel, semḥut-iyi, qbel lebṣel-nni, ad s-ternum dagini taɣenǧawt-nni tamecṭuḥt n ṭumaṭic, ad teqlum diɣ ṭumaṭic-agi wakken ad s-tekksem l'acidité-nni. Dagi d ṭumaṭic n tbewwaṭ i s-xedmeɣ. Dagi ilaq ad teqlu mliḥ ṭumaṭic-nni. Dagi ad s-nernu ticcert. Haya, atay ad s-nrapi dagini snat tfednin-nni ticcert. Akken teẓram, lḥut iḥemmel ticcert. Dagi ḥekmut-as i lgaz, ad iqlu s leɛqel, s leɛqel, lebṣel-nni, ṭumaṭic, ticcert-nni. Ur ilaq ara ad kent-tciḍ ticcert-nni. Ḥekmet-as i lgaz. Hatay dagini mi yeqla kullec. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ la crème fraîche. Voilà, la crème liquide. Nekk dagi xedmeɣ-as la crème liquide. Ciṭuḥ n lmelḥ. Ad s-nernu ciṭuḥ ifelfel aberkan. Taɣenǧawt-nni tamecṭuḥt n paprika, ifelfel-nni azeggaɣ. Dagi ad terwim kullec, ad teǧǧem akkenni waḥed 1 à 2 minutes, akkenni ad yerkem s leɛqel, s leɛqel, akken i twalam, zurt la sauce-nneɣ, dagini ad s-nernu ciṭuḥ n lqareṣ. Dagi ṭṭfeɣ-d le saumon-inu, dagi smareɣ-as la sauce-nni sufella, akken i tettwalim. Voilà, nɣumm irkelli le saumon-nni s la sauce-agi. Ad nɛeddi ad nerr le plateau-yagi-nni-nneɣ ɣer daxel n lfuɣ, i wakken ad yeww le saumon-yagi-nni. Ha-t-an dagini, imi rriɣ le plateau-nni, le saumon ɣer lfuɣ, kkseɣ-d win n lxeḍra. Ha-t-an da tewwa lxeḍra-nneɣ, tbeddu tettewway, mazal ad ternu ciṭuḥ. Ha-t-an ma txedmem akkagi lxeḍra, tzemrem ad s-id-ternum akkagini un poulet rôti, ad s-id-ternum akkagini s les entrecôtes, neɣ akkagini s le blanc de poulet, s lmergaz. Voilà, lxeḍra akkagini, surtout i unebdu, ad s-id-ternum kan akkagini grillade, tetteffeɣ-d, Allah ibarek, waliwt, yernu tettak-d akkenni rriḥa-nni, les épices, les herbes de Provence, d taẓidant. Dagini mazal ur tewwi ara, ad rreɣ le plateau-nneɣ diɣenni ɣer lfuɣ. Atan mi ay walaɣ dayen iruḥ yewwa lxeḍra-nneɣ, ad s-kkseɣ le papier-nni sufella i wakken ad d-griyin akken ciṭiṭuḥ lxeḍra-nni. Ssarameɣ d la recette i wen-id-iɛeǧben. Ma teɛǧeb-awen-id, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Atan dagi rniɣ-as-id ciṭuḥ les pâtes, ciṭuḥ n lxeḍra, ciṭuḥ le saumon. Voilà, un plat complet. Ha-t-ay, ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.